Nĩna wĩkwatyo kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, na vala tũkĩtha twĩkũna maũvoo, tũlike maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ, na ĩndĩ ĩtina ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, na ũmũnthĩ twĩtha twĩneenanĩsya maũndũ ma itheka, kũsikata kĩkw'ũ, na twĩthĩwa na county solicitor wa kuma kũya kauntinĩ ya Makueni, ũla nĩ Jennifer Chumwa. Maũndũ asu nĩ ma saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo. Ngũlilikany'a kana ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 23 mwei wa 9, mwakanĩ wa 2025. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Mũtalatala wa kwenda kũmũng'uthũla ũtongoinĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Mwandũ Ann Kiusya, ũla ũnaĩ ũnamba kũũngamw'a nĩ koti, nĩwasyũkw'a ĩngĩ mbungenĩ ĩsu ya Masakũ nĩ mũtongoi wa ala aingĩ na MCA wa Machakos Central Ward, Nicholas Kĩtavi Nzioka. Ũũ nĩ ĩtina wa koti kwĩthĩwa ĩnanenganie ũthei wa kũendeew'a kwa mũtalatala ũũ nginya umye mũthya vate kũsiĩĩwa. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Nicholas Nzioka, ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, ndaneena vaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ, nĩwaelesya kana nĩwamũmanyĩthya kalanĩ wa mbunge ĩno kana we nũkũendeea na ũsukumĩa wendi wake na mũtalatala wake wa kwenda kũmũtong'oethya kuma ũtongoinĩ spika wa mbunge ĩno, Ann Kiusya, kwa kĩla awetete ũtethĩĩtwe atongoesye ũndũ vaĩlĩte. Syĩ motion, twĩna intention yonthe ya kumya speaker nũndũ wa itumi ila tweleesye motioninĩ ĩsu. Na kwoou, ũmũnthĩ nĩtwendaa ũkomana, kana twĩ anachama ma kamati yĩtawa House Business Committee, ĩla ĩvangaa mĩtalatala ya mbunge. Na ĩla tũendie kwa clerk kũmũkũlya kana nye, ĩla nĩendie na majority whip vaa, twĩe clerk twenda motion ĩsu yĩkwe katika order paper ya House Business Committee. Twamina masaa 7 ovisinĩ wake ũtetĩkĩla. Lakini nĩenda ũmũtavya kwa ũyu, clerk nĩwetĩkĩla, na impeachment motion nĩyekiwa katika order paper ya House Business Committee, na twetĩkĩlana kana members onthe ma House Business Committee metwe, na metwa nĩmo meo decide kana motion nũkũintroduciwa mbunge kana nĩintroduciwa. Kwoou vau tũyew'a twatana nũndũ at least nĩmatĩĩa judgment. Na ĩ judgment nyie ĩnamĩetie. Ũngĩ nĩwaendeea na ũthingala kana ena itumi mbeanĩu ila meũkonea spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Mwandũ Ann Kiusya nasyo, na kĩtuminĩ kĩĩ nũkũendeea na ũsukumĩa mũtalatala ũũ kwĩanana nũndũ koti ĩnamanengie ũthei wa kũendeea nginya wĩse kumya mũthya. Kwoou ithyĩ tũikũkũlya spika eke kĩla waĩle kwĩka, nũndũ County Government Act yasya speaker anotifaiwe kana ve intention ya kũmumya, aĩle kũvacate office. Na twasye kana oyu, kũlingana na mwĩao, speaker wa mbunge acting etawa Honorable Stephen Nzue Mwanthi, ũla nĩ MCA wa Ekalakala, na twenda mwĩao ũsu wĩke ata? Watĩĩwe. Because ndwĩsa ĩkala komitiinĩ ĩla ĩkũkuchunguza. Syĩtawa, natural justice demands that you step aside. Nenge tũitinda twĩkĩtwe nge, nyie ta majority leader ndikumya. Mbunge yenda ũkũtũnga, members menda ũkũtũnga makaũtũnga. Ĩmwe maina wĩa naku, unfortunately, no wĩka ata? No ũvacate office. Twĩna itumi mbingĩ, mbingĩ. Na impeachment motion ĩĩ yakwa nĩw'a mũyo mũno, nũndũ ve kĩndũ kĩhappenĩie. One of the issue ila na raise ya nĩ kũtũmĩa ũthũku mbesa sya serikali, sya mbunge. One of the ground nĩ kana nyie nĩna information, nĩna evidence kana speaker wa mbunge nĩwaendie London, na athi na private visit na members mate mbunge, ma mbunge ya Masakũ, na matũmĩie mbesa sya Masakũ, which is a tune of 1.6 million. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, nĩwavũthĩĩsya ũteti wa two term wa kũtata kũkwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa President William Ruto nyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, vala wathingĩlĩĩla ODM ndĩna wĩw'ano o na ũmwe wa kũkwata mbau Ruto ũtetinĩ wake wa ũsumbĩ kulanĩ isu. Raila nĩwakany'a ayumbe kyamanĩ kyake ala methĩĩtwe maikũnĩa maleve ũteti wa President Ruto wa 2027, vala wavithũa kana nĩvatonyeka ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa ũsumbĩ kulanĩ nene sya ũsumbĩ. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Atongoesye ũmbano wa ayumbe ungu wa ODM kwĩ ũmũnthĩ, Raila nĩwavũthĩĩsya ũneenany'a wa ODM kwĩthĩwa athilĩlĩte moko ũteti wa ũsumbĩ wa President Ruto wa mwaka wa 2027, ũteti ũla oyu ũvatisĩtwe two term. Raila aweta ODM thĩna wĩw'ano ona ũmwe wa kũtw'ĩka President Ruto kula nene sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027. Stand for what is right for the party and look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we're going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. Raila yu asakũa kũvindĩthya aingĩ ma atongoi kyamanĩ kĩĩ kyake ala methĩĩtwe maitũmĩa wĩw'ano wa ODM na UDA wa myei mũonza mĩvĩtu ta kĩao kya kũkwata mbau ũteti wa UDA kulanĩ ii nene sya ũsumbĩ. First, think as ODM, we have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes. Ĩngĩ Raila nĩwavitha ODM nĩvatonyeka ĩkethĩwe levenĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtitiana na President Ruto vamwe na ateti ma ũlei mwavulĩnĩ woo mweũ wa United Opposition. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Amwe ma ateti kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna, na ayumbe Caleb Amisi, o ũndũ ũmwe na Anton Kibagendi, katĩ wa angĩ ala methĩĩtwe maivũa ngwatanĩo ya Raila na President Ruto mainavika ũmbanonĩ ũno. There's a time to lead and a time to acknowledge cheers. Popularity surges and wanes. Cheering masters come, change and go. But solid service to the nation brought against all odds stands the test of history. Today, I charge you to soldier on in this cause. It is good for our people. It is good for our country. If you act out of conviction, if you put the people at the heart of your maneuvers, if you ensure that our actions are in line with our ideals as a party and our aspirations as a country, the luck of history will be on our side. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga mbee, nĩ kana makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmanengane ĩlungu ya mĩthenya mũonza kwĩ mũvĩa wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa volisi, IPOA, na ũla wa ĩsalũ, DCI, na mĩvĩa ĩngĩ ya ũseseei kumya livoti yĩ mwanya, ĩla ĩkũelesya umo wa kĩkw'ũ kya mwanake wa ũkũũ wa myaka 26, Simon Warui, na ũla ũnakwie kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Mombasa. Mwanake ũũ ewetwa kwĩthĩwa aaie kyumwanĩ kĩvĩtu kauntinĩ ya Nairobi, vala andũ ma mũsyĩ manesie kũkwata livoti e kĩsesenĩ kya volisi kya Central, na maivika Wakana mũvĩtu matavw'a livoti ya kĩkw'ũ kyake, vala volisi meũweta ta ũnalĩsie ũkũta, eeyĩkya na kũtiwa nĩ thayũ. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Bila shaka sisi. Maineenea nza wa kĩsese kya volisi kya Central vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ yu nĩmanengane kĩlungu kya mĩthenya mũonza kwĩ mĩvĩa ya ũseseei kumya livoti ĩkũkonĩa ũndũ mũtũtia Simon Warui ũnakwie kĩsesenĩ kĩu kyumwanĩ kĩvĩtu. Lakini kama watu hawatafanya hivyo, sisi tumeamua mambo mawili. Tutafanya protest na pia tutaenda kotini, IG na OCS wawe responsible kwa kifo kile cha marehemu, unless watupatie sababu mwafaka. Hata kama makosa yako ama mtu yuko hali gani, hafai kupoteza maisha yake katika kituo cha polisi. Hilo ndio jambo ambalo tunasema, na ndio jambo ambalo linatia watu wengi sana wasiwasi. Kwĩanana na makundi aa, nĩ kana ona ĩtina wa kwenda maũsũngĩo ma maũkũlyo ala meĩ namo, vaiĩ livoti manavikie kũkwata kana kwona visa sya CCTV, ũndũ ũla Warui walĩsie ũkũta na kwĩyĩkya nginya avikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ. Our efforts to get clarification from Central Police Mombasa has been frustrated, and it is very sad that you know, the security stakeholders are trying to trivialize this issue. CCIO ameweza kutuambia ya kwamba Warui was booked following the order ambayo ilitoka Kamkunji Police Station, because Kamkunji Police Station ndio waliweza kuarrest Warui. So hapa kwa OB walimwandikia pending collection, but hawajatuonyesha OB tukaona. Yu nĩmaweta kana ethĩwa vai ĩtambya yĩũvikĩa kwoswa mĩtũkĩ, yu nĩmakũvikĩa kũtwaĩsya maandamano kũkitanĩa syĩko sya ene nthĩ kũkw'ĩĩa isesenĩ sya volisi vandũ vala maĩlĩte ĩthĩwa me ũsũvĩonĩ. So hizi ukuta ambazo ziko katika Central Police, kama ingekuwa zinaweza kuzungumza, zingetueleza hali ilivyo katika Central Police Station ya Nairobi na Mombasa. Kile tunasema ni kuwa tuna suspect foul play. Haiwezekani ya kwamba mtu aletwe katika Central Police Station bila kumwangalia assessment ya mental capacity yake iko gani. Munamfungia, alafu munasema ati alipanda ukuta na akaruka, akafa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ kũthũima ĩngĩ ũthũkũmi wa kĩnandũ kya kũĩvĩa awau ndĩvi sya sivitalĩ kya SHA kwĩsĩla kwĩkĩa kyaa kana biometric, maiweta kuma mũvango ũsu wambĩĩa kũkwata ũthũkũmi kwĩthĩĩtwe na kĩlĩso. Maineena na Mũtongoi TV, amwe ma ene nthĩ ala maminĩte kũlasimĩka kumya ndĩvi syoo mũvuko kũkwata ũthũkũmi masivitalĩnĩ nĩmathingĩlĩla kana vai vata wa kũĩvĩa kĩnandũ kĩĩ mate kũkwata ũthũkũmi. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ wa Kĩbwezi. Albanus Mũtũa nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala methĩĩtwe mate mavukunĩ maseo na walany'o ũmwe wa kũtũmĩa kyaa kana biometric kũmantha ũiiti kwĩsĩla mũvango wa SHA. Vaiweta nalasimĩkie kũĩva mbee wa 32,000 kũũngamĩa ngalama sya ithimo na kĩtanda ĩtina wa mũka wake kũwaa na kũkomwa sivitalĩnĩ wa Amref kwa mbee wa mĩthenya mũonza syumwa ilĩ iminĩte kũvĩtũka. Nekala natw'ĩka na nĩngaive, nĩngavimĩa kyaa vaa nthĩnĩ wa biometric nthĩnĩ wa SHA. Ĩla nasyokie vu nthĩnĩ wa SHA, nĩnandie kyaa kyaĩ kyalea ĩngĩ. Twang'ang'ana vandũ va kwa 2 days. O ĩleete vyũ. Yoswa nĩ mbidi nĩnye mbesa cash nĩĩve. Yuki, ĩ SHA ĩno ũkĩoka andũ kũkũlya ithyĩ ta ene nthĩ, ta ithyĩ contributor wayo, itũũmĩsya. Minista wa mũvĩa wa ũiiti Aden Duale anawetie silikalĩ nĩlasimĩkie kũvĩndũa nzĩa ya kũĩkĩĩthya ũw'o wa andũ ala meũkwata ũiiti kwĩsĩla SHA kuma kwa kũtũmĩwa message kũthi kwa kũtũmĩa kyaa, nĩ kana kũsiĩĩa nzĩa sya kyeti kũtũmĩwa kũvena ilovia kĩnandũ kĩĩ kya SHA kwĩsĩla awau matevo. Ta mbĩla yĩendee kũũmĩsya amwe ma ene nthĩ aa vala yu mekwenda ethĩwa mũvango ũsu nũkũendeea ũĩkĩĩthyo nũũthũkũma. Na ĩngĩ vethĩwa na mawalany'o methĩwa nĩ masivitalĩnĩ ma kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũiiti ũla waĩlĩte. Yu kwĩkĩa kyaa nthĩnĩ wa SHA yĩonany'a nĩ security yaku, nĩ kenda SHA ĩikatũmĩwe pengine nĩ mũndũ ũngĩ kana proof ya kwĩtha nĩwe mwene SHA. Na saa ingĩ ũyĩthĩa ĩ kyaa weekĩa kĩiũthũkũmaa, ĩndĩ ĩvinda ya NHIF weekaa ũtũmĩwa message simũnĩ na yĩithũkũma. Ĩndĩ oyu ũthi ũkethĩa yu tũyĩũmanya nĩ pressure yĩtha yĩ nthĩ kana ĩ kyaũ, nũndũ SHA ũilika kyaa kĩyĩtĩkĩlaa na kyaa kĩilea. Wĩthĩa yu ndũũmanya ũthĩna nĩ mwaũ. Maybe nĩ experience ya mwĩĩ, kwĩtha wĩ na nthakame mbyũ kana nthithu, yu tũyĩũmanya ũthĩna wĩva. Me SHA nĩtũsaanĩisye nginya na wethĩa na andũ aingĩ maĩlĩte ũtw'ĩĩa mĩsyĩnĩ maikengwa nĩ SHA. Kwoou kyeva kitũ tũyũkũlya, ene nthĩ tũũthelaa, na itũnyivya ala maĩlĩte ĩngĩ atongoi ala twasakũie maitũtethya na mayũtũtethya kwĩsĩla SHA-nĩ ĩno, nĩtwaĩwe nũndũ ve ũvĩvyo na twĩ na thĩna mwingĩ, na andũ nĩmaĩlĩte ĩntha me na vata. SHA waenda sivitalĩ ũthi ũkaandĩkĩwa, ona SHA yeetĩkĩla, ũisyoka ũyĩwa vai ndawa, na ũiandĩkĩwa ndawa mbingĩ vyũ, ũkaũe, twĩ na i mbesa. Wĩthĩwa na kavala ĩndĩ wĩkie kwĩsilya wĩ vaya mũsyĩ ũkai chemist ũkavoa ndawa ũkatũmĩa. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwaweta ta kĩanda kya silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũũko kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'a ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a. Mwangangi aneenie kwĩ ĩyoo kĩsionĩ kya Mũũsinĩ wodinĩ ya Kalama akomanĩte na amwe ma ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo, vala wetie silikalĩ ya Masakũ ta yĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'a. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Nawe mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ nũwetie kĩsomo ta kĩu kĩananasya kĩla Mũkenya ũthuthya asyai kũsomethya syana syoo. Ĩngĩ owete silikalĩ ĩĩ ya Masakũ ungu wa mũvĩa wa kĩsomo ta ĩkĩĩte vitii kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩlangw'a. Majorly, our national government has two major roles. One of them is to ensure every part of this country people are united to do their development peacefully and ensuring each one of us adheres to the laws of the land. The second one is education. Okay? Now, lazima tusaidiane sisi wote. Na niwaambie jambo moja ambayo najua more than three quarters of you wanajua. Ukweli ni kwamba without education, msiseme mmesomesha watoto wanakula muguka huku hawajapata. No, tusomeshe. Tusomeshe. Please, my good people, nawaomba kwa heshima kuu, we put more of our interest in education. We must educate our people. That is the way to go. Ngangi ĩngĩ ũthuthya silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya nĩyatũma ilovia sya ũkwata mbau kĩsomo kana capitation ĩvindanĩ yĩla yaĩle no kenda kũĩkĩĩthya kĩsomo kyaĩlu. We must value and invest in education. And equally, I will continue pressing our national government. Please, there is no way this country is going to have meaningful transformation development-wise unless we put our resources right at the center of the education. Hii capitation lazima iachiliwe ndio walimu wetu waweze kusimamia mashule zetu na watoto wetu waweze kuendelea kuwa shuleni. Being important as it is, education empowers, education inspires, it equalizes all of us. Eh? Pamela here and our admin here, before waketi kwa hizo viti, kulikuwa na requirements. One, degree ama masters, na PhD is an added advantage. Nini? Ndio akashinda wanaume na wanawake wote, sasa ndiye ACC wetu hapa. So we must value and invest in education. And equally, Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana nzama ĩla yĩũngamĩe mũlati wa kĩw'ũ wa Maiũnĩ nĩyavunzwa ĩtina wa ũmbano ũla ũtwaiwe kwĩ ĩyoo sokonĩ wa Kĩvĩngoni katĩ wa maovisaa ma kaunti ya Masakũ, kivu wa kĩsio kĩu kya Ndalani na ene nthĩ ĩtina wa maũnyungunyĩsyo ma ũũngamĩi mũthũku, wanango na ũteti kũlikw'a mũlatinĩ ũsu. Kuma yu ene nthĩ aa mayĩthĩwa mayĩĩvĩa kĩw'ũ vala namo ala makusĩtye kĩw'ũ makekĩa mĩsyĩnĩ yoo makanw'a ĩũlũ wa kũkĩthoosya. Ben Mũsaũ nĩ livota witũ wa Yatta. Wĩnuma, kĩw'ũ nũnyw'ĩte? Nzama ĩla yĩthĩĩtwe yĩũngamĩa kĩw'ũ sokonĩ wa Kĩvĩngoni nĩ kũũya Ndalani Yatta kauntinĩ ya Masakũ yu nĩyavunzw'a, na ũũngamĩi wa kĩw'ũ kĩĩ kwoselelwa nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti kĩsionĩ kĩĩ kwĩsĩla ũmbano wa vamwe ũla watongoew'a nĩ ward administrator wa vaa Ndalani o vamwe na kivu wa kĩsio kĩĩ, ĩtina wa kĩw'ũ kĩĩ kwĩtha kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ngusanĩsyo. Ve ĩvinda tafomĩte nzama sya kĩw'ũ. Nzama isu syonthe kuma ũmũnthĩ ineeka ata? Inavunzya. Na oyu kĩw'ũ kĩ under county government officers. Onetha mũndũ anaĩ chairman kana anaĩ kyaũ wa kĩw'ũ kĩĩ amba step kyaũ aside. Ũũ nĩ kumana na ngusanĩsyo sya ũũngamĩi wa kĩw'ũ kĩĩ, kwanangwa kwa mũlati ũyũ, o vamwe na kũlikw'a kwa ũteti kĩw'ũnĩ kĩĩ, ene nthĩ mayendeka kũeka ũlikya ũteti nĩ kana maendeeo makwatĩkane. Ana anau ma tene meesĩ kana ĩla kĩw'ũ kyambĩĩa kũneenanĩw'a kyeeka ata? Kyang'ala, tiketĩkĩle kĩw'ũ kĩĩ kitũ kĩka ata? Kĩng'ale. Na tũikakĩkĩe siasa nthĩnĩ, tũsũvĩe mĩradi yitũ ĩla tũnengetwe, nĩ kana silikalĩ ĩendee na ũtũnenga mĩradi ĩngĩ. Ti ũseo mũthenya na ũla ũngĩ tũkew'aa Kĩvĩngoni kĩendee na ũkitana, kĩendee na ũkitana, nũndũ aĩle ĩnthwa atĩ tũyũkitanĩa mĩradi. O ĩngĩ, ward administrator wa Ndalani nĩwaumya mwĩao wa kĩw'ũ kĩĩ kũeka ũthoow'a, mwĩao ũla waumw'a nginya kwa ala makusĩtye kĩw'ũ kĩĩ mĩsyĩnĩ kwoo. Yenda ndeclare kuma ũmũnthĩ kĩw'ũ vaa kĩkanyusawa kyaũ mana. Na ninyie ngaatĩanĩa, ethĩwa ve kĩw'ũ kĩnautawa vaa na mbesa kuma ũmũnthĩ, kĩw'ũ vaa nĩ mana. Ngavana anenganie kĩw'ũ kyaũ mana. Na asya kĩla mũndũ auta kĩw'ũ kyaũ mana. Ethĩwa ve mũndũ wĩsĩ e na water point wĩkĩĩtwe kwake mũsyĩ, na ĩwakwatĩanĩiw'e ayo, tikethĩe mũndũ ũkũta kĩw'ũ. Na tethĩa ndũta kĩw'ũ, mwĩao nũmwe, tĩtila kĩw'ũ kĩu completely. Kivũ wa kĩsio kĩĩ Cosmas Kaloki nĩwathana ũkunĩkĩli na matambya mavyũ kwa ala mananangie mĩtambo ya mwaki kĩw'ũnĩ kĩĩ. Nĩngwenda andũ ala matilangile mĩveleki by names, nũndũ nĩngwenda ũmasikata. Nũndũ ĩsu nĩkyo kĩkĩthĩa kyaũ. Na ngalea ũsisya security ya project ya governor nĩ that fail. Ninyie yitho ya governor va. Na yitho ya president va. Na project ya governor ndyaĩle ũkitwa ĩ mũndũ. Nĩvo. Vilingi wa maũvoo kuma vaa ndalanĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Na mũthya nĩ kana atwai ma mota sya bodaboda kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka kũkwatĩanĩa na maovisaa ma ũsesei kũkitana na ũvungũlu wa mũuo ũla ũendee kwĩkinyĩĩa mũno isionĩ kĩvathũkany'o. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma mota kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, vala aineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Tala, wamenda kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkũna livoti ĩũlũ wa ala mena mĩtuo mĩthũku, ayumya ũkany'o mũvyũ kwa ala mena ũsangĩli ũsu kana mayĩsa kwĩtĩkĩlw'a kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wa bodaboda. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Kumana na ũsangĩli ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o mevo makanisanĩ, Joel Mwendwa aweta kana maũndũ ma ũsesei meoneka maendee na ũthaũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ, na ala methĩwa maitwaĩĩsya ũng'ei ũyũ mesĩlwa ta methĩĩtwe maitembea na tũmota, na aya no kwĩthĩwa mate athũkũmi ma bodaboda. Ve vata mũnene wa volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maithyũũka isionĩ ithi masaanĩ ma wĩoo. Ũsesei twasisya sub-county-inĩ sitũ, mũno mũno sya Matũngũlũ, wĩthĩĩtwe wĩ mũleelu mũno. Na nenda ũkũlya OCPD wa Matũngũlũ ekase vyũ nayo vaka vyũ ũkũlĩ. Nũndũ twasisya, mĩio mingĩ ya makanisa nĩyũyiwe weekend ĩsu ĩthelile, na andũ ala meũsuspectiwa, andũ memwe mena mota. Na andũ asu twaĩla twakũlĩĩlya stage sitũ na machairman maitũ na ũtongoi wa bodaboda wa Matũngũlũ, twĩwa kana anake asu maithũkũmaa na mota sya bodaboda, lakini methĩawa na tũmota. Kwoou nĩtwenda ũkũlya patrol syongeleelwe na asikalĩ mayeka, nũndũ mamanyĩkĩte kuma saa 10 mayĩmbwaa me wĩanĩ, malike wĩanĩ mpaka saa 1 wa kwakya, nĩ kana wĩthĩe ũng'ei na ũvungũlu wa mũuo nĩweethĩwa ũtevo isionĩ sitũ sya Matũngũlũ. Ĩngĩ, Mwendwa nĩwaumya ũkany'o kwa atwai ma tũmota ala matonya ĩthĩwa na ĩsilya kana wendi wa kwenda ũlika mĩtuonĩ ya ũsangĩli. Ĩweta kana ala meũkwatĩkana makosa matambya metu ta kũvatwa ngwatanĩonĩ syonthe sya atwai ma tũmota. Nĩenda kumya ũkany'o kwa atwai ma bodaboda. Mũndũ w'onthe wĩmbwa ena kamũtwe kana wĩmbwa ayĩsilya kana kũya no kũmũtethye, ĩla tũũka tũmũmanye, nĩtũũmumya katika sekta ya bodaboda na tũimũnengana kwĩ maovisa ma volisi, nũndũ tũyanangĩwa ĩsyĩtwa na andũ anini, twĩsĩ ala aingĩ nĩmeũthũkũma wĩa bodaboda kũtethya famĩlĩ syoo. O na kĩĩ nĩwamenda atwai ma tũmota kwĩyumĩlasya na kũweta ala meũthũkũma masaanĩ ma ũtukũ kana mekwoneka maithi ũtee na mĩao na kũtwaĩĩsya meko mataĩlĩte, kana ũkona andũ aeni maithyũũka isionĩ syoo masaanĩ ma ũtukũ mate na kĩeleelo kĩseo. Twĩasya namo ala mathũkũmaa ũtukũ, nũndũ nĩtwĩmbaa twĩsĩ ala mathũkũmaa ũtukũ, na nĩtwanengane masyĩtwa moo kũla kwĩ OCS. Ĩla moona mota ngeni ĩ kĩsionĩ kitũ kana taoninĩ yoo ĩla meũthũkũmĩla, maripoti na mĩtũkĩ, na vatonyeka ona maũngamye mũndũ ũsu nĩ kana mamanye nĩwe ũũ, na aumĩte va, na aendete va, na methwa maiũmũelea, mamũnengeleanĩlye kwa volisi. Ti kwasya mũndũ ũsu nĩ mũthũku, no ĩndĩ aumĩte o kũndũ kũngĩ, nĩ kana wĩthĩwe wamanyĩka we nĩwe ũũ, na aendesye kyaũ katika kĩsio kitũ na mataoninĩ maitũ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, enda ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma ũsesei, na mũno mũno makanisa, kũla kwoneka kũendee na ongeleka syĩko sya ũng'ei, ta kwĩkĩa kamera sya kĩmbithĩ ila itonya ũtetheesya kũmanya ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũsangĩli kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Ĩtina wa ndatĩka nini nĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na The Standard.